Ei ole just kuigi sagedased sellised olukorrad, kus me saame intervjueerida Tarva kas siis vigastatud või haigeid mehi. Täna on kaamera ja mikrofoni ees suisa kolm meest. Teiste hulgas siis Alari Aunapu, meeskonna kapten Kaarel Saar ja Alari Toostik, et mehed, mis teid vaevab? No, mina olen lihtsalt nagu ikka talvine gripp, ei olegi midagi muud. Ja mul on kahjuks tõsisem vigastus, on põlvekõhre kulumine ja lähen operatsioonile. 2-3 kuud taastumist pärast operatsiooni. No, seda on äärmiselt kurb kuulda, eriti selles valguses, et Kaarel, möödunud hooajal sa said fännide lemmiku auhinna ja on ääretult sünge alustada hooaega kodumurul ilma mängiva kaptenit. Ja, see mul on ka väga kahju, et tahtmine oli küll suur, aga mis teha, aga vigastused ei hüüa tulles, aga ei ütle ette, et tulevad. Alari? Minul on Tammeka mängust saadud hüppeliigese vigastus. Tehti haiget. No nii, aga nüüd te olete mehed ju kõik saanud hoolega tegelikult, kes kaasa lüüa, kes jälgida hooajaeelseid mänge. Millise pildi või esmamulje on need mängud jätnud? Ma saan aru, väga vara on tegelikult ju küsida sellist küsimust, sest meeskonna selline üksteise mõistmine ja kokkumäng, see võtab kõik aega. Kaarel? No halliturniiride põhjal võime öelda, et läksime ikkagist paremaks. Esimesed mängud olid rabedad, nii me ei suutnud ikkagist palli hoida ja kaitses lasime endale suhteliselt lihtsalt ära vaid, aga ma arvan, et lõpupoole juba suutsime tempot ka üleval hoida ja palli hoida, oma ideid väljakul realiseerida. Alari uued mehed rivis ka, paljusid on nähtud, paljud on läbi käinud, paljud on läinud. Mõned mehed on siiski juba pidama jäänud, Juhan Joograf Siim, Aleksei Laarin. Millised muljed? Ei, mõlemad on väga kvaliteetsed mängijad, et Laarin on selline võitleja tüüp, kes meile kaitses annab kindlasti väga palju juurde. Noh, kahjuks on Joograf Siim on ai või vigane on ja praegu, aga ta on väga terav ründe ja meile väga suur täiendus, et ei, mõlemad on väga head, väga positiivne. Alari, sina mängumehena. Küll õigemini oleks see küsimus peatreenerile, aga näed sa ruumi. Millises liinis on see king kõige kõvemini pigistamas praegu? Ma ei teagi, praegu siin oli hästi palju meil keskpoolikus. Nüüd on suhtes mehed ära kadunud ja ise siit katki keskelt. Aga peaks ikkagi jääma mingi 4-5 poissi meil, kes keskpoolikud mängivad. Peaks seal peab tihe konkurent olema. Tugevasti trenni tegema. Kas väravahtide osakonnas tunneli lõpus paistab valgus? No susi peale peab lootmana. Et rohkem nagu hetkel ei tea, et mis saab, et kuidas teise väraviga. Üks väravaht oli veel siin trinnis veel, aga temast ei tea, mis täpselt saab. Kas peatreener on ka midagi uut lähenemist meeskonnale süstinud enne Premium League hooaja algust? No pigem oleme need samad printsiibid jätnud, mis eelmisest aastastki. Aga ikkagist proovime palli rohkem hoida, mängida ise palliga. Samas teame, et meist Premium liigas ikkagist me peame ka kaitses mängima, hoidma kompaktsust ja nii edasi. Mis võiksid olla Tarva trumbid, et noppida ära vähemalt punkt tugevamate vastu? No nagu ikka, Tarva meeskonna vaim ühtsus ja nagu meie mõtegi on, et Tarvas ei anna mitte kunagi alla. No muide, see slogan on vähemalt ühel uuel mehel Aleksei Laarinil peas, seda ta juba tsiteeris meile väga kenasti. Esimesed 5 vooru on vastaste väljakul, kuivõrd meie koduväljak veel ei ole sellises konditsioonis nagu Premium liigas nõutakse, vast toob see suvi muutusi. Aga võrsi on alati raske mängida, Kaarel. On küll, et ma arvan, et ka selle aastal meie fännid jäävad meelde, kui tuli hingelised kaasa elajad ja loodame nende toetuse peale ka selle aastal. Kahjuks küll jah, 5 esimest kodumängu, kui saame kodus mängida. 5 esimest mängu me mängime võõrsil. Et loodatavasti siis meie muru tärkab kiiresti ja saame oma koduse Rakvere linnastaadionile mängida.
No 5. aprill ja FC Levadia ja kahtlen, kas siis veel muru näeme, aga Alari, tundub huvitav, selleks ajaks oled rivis. Kodumänguks esimeseks peaksin tagasi olema, aga kas siis füüsiline konditsioon seda võimaldab, et premium liigas väljakule tulla. Eks ma annan nendest kõik nii palju kui mind on kodus, teen trenni nii palju kui võimalik, eks siis treener otsustab, kas mind on väljakul vaja või ei ole. No klubi hooajalisel litsentsi kaitsmisel ütlesid klubi esindajad välja, et selle hooaja eesmärk on igal mängul, kodumängul 250 inimest tribüünil, parematel mängudel 500 ja ühel mängul, miks mitte teha see täismaja 1600. Alari, sa naeratad meeldivalt, sa usud sellesse? Loomulikult, no 250 ma arvan ei ole probleemne. Et juba esiliigas on ja palju meil see keskmine oli äkki 172 vist enne. Pane sinna 80 juurde iga mänge, nii ma arvan ei ole probleem. No selline publik peaks andma mängijatele tiivad. Jaa, see saa kindlasti, et paarast tagasi oli siin U19 EM, et siis oli staadion täis. Loodame ka, et siis ainult üks kordki tuleb võrdväärne rahvahulk. No igal juhul mängijad on oma sõna öelnud, klubi taustajõud teevad samuti endast kõik sõltuva ja jääme fänne ootama kodumängudele. Head hooaja algust, mehed! Tänan! Tänan!